Naman ka jing huri-hura ka belami hanom ba shilong, nakadaw ka jing sya siya diap kisan ngot kinong syang shnong kamukro, layo i bakalak talut salansar, ya kayat kayeng upay ba, kayaw kahat, balasak hiru bawat haki jaka say pisa neki ATM. Haka jing na jure bakal leng ki benta kanong ba shilong, la sakhi bajan baro ki ATM kim shim ladon pisa satya, bat kim Treikam, bat kane ka jing thut, kane ka kor say pisa kalapan Kordit, ya ki Paidbah, ki batumu ban say pisa, haka jing pendon kam kabaman kasi. Haka jing na jure unong lom kubor menta ka jan mien, la ya kendo ya ki kato kat ni, ki belatmu ban say pisa henry, ki belaha ban let pai no, na mati ni ki ATM, kim don pisa.